My wonderful people, no be small matter. Yul Edochie don begin dey collect ogbonge woto woto because of wetin he do. You know say you and woman no dey together. Anything wey concern that woman pikin, no be only you wan get that pikin anymore. Once e get to the area of that kind woman pikin, you go keep quiet. You no go begin dey go dey use the woman pikin without her consent. This one na the same woman wey you don come media come drag. As a matter of fact, so many people wey dey support Yul Edochie before, they don begin dey talk another one o, my people. When I go allow una listen to video, audio just now, make una hear wetin person wey dey support Yul before don come outside, come talk am today, say he no support Yul Edochie again for the area wey e take carry come outside. Come begin talk about pikin when you know very well say this very pikin, you and the mama, una no dey in good terms. As a matter of fact, you even dey with Juju Ekwensu, the husband gbaba, the snatchy snatchy. E come be like say you dey indirectly dey mock the woman wey born the pikin wey no dey again. My people, e get the way this one take enter me, eh? I really, really like that area because e hit am the way e suppose make e be. When you and woman no dey again, anything wey get to do with the woman pikin, you no just dey decide by yourself. You will always need the consent of that woman. Why? Because na the woman and you na im get pikin now. If na before wey be say you and the woman dey sef, you go still definitely need the woman opinion when it comes to this your plan wey you dey plan. But because you see am say this woman, e don already dey stand up to suppress the pain wey she dey go through in terms of her son, you come say wetin you go do now? You wan try to awaken the woman's pain, to make the woman come dey feel pain, say, oh, you want to remember the woman about her wound. Na wow, my people. Before we continue with this gist, una go play the audio, make una listen. I want first of all welcome my people. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome una with better style. In case you never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey subscribe, like, share, turn on notification so una go dey notified anytime I drop a new one. I want say a very big thank you to all my subscribers. And to my returning subscribers, I appreciate una so much. To my members, so may God bless and replenish your pockets. Abeg, if una never join my membership, make una dey hit the join button to join our big family. And if you have done that, honestly speaking, I appreciate you from all my heart. I say thank you so much. Una do well o, my people. No be small thing dey go on. Yul Edochie, as a matter of fact, e too do. All this one na stylishly the man wan come take dey drag May, as to come dey make the woman dey feel say e don forget say pikin kpai. Indirect mockery na I find am to be. The persons wey be say they dey support Yul Edochie before, they don begin talk am say no, this one wey Yul do so, dem their self kpakpa, they no support. And na this one na make am I say I wan make una listen to wetin one of them talk. Una see the way wey be say Daddy Freeze don take carry Yul Edochie now, since e dey talk well about Yul Edochie. But right now, as this matter come surface now, Daddy Freeze don come outside now say laye laye, he no support Yul Edochie for wetin Yul don do. Wey come outside wan use pikin take make money. Dem too don know now say Yul dey wan use the pikin wey e don kpai take build im own pastoral business and to take make people dey feel pain also. I wan make una listen to am now. Listen to it. And May are no longer together. And May are no longer together. Anything he posts regarding the children will be seen as distasteful. Exactly. Especially if it is not their birthday or he's praising them or anything, especially a child that is late now, will be seen not only by May as distasteful, but by the entire family. What does a family mean? His kids, his other kids. Exactly. They're mourning their brother. And now, all of a sudden, this brother is what Yul is using to sell his ministry, saying God said to him. Can you imagine? To sell his ministry. Can you imagine? So, in my personal opinion, I find I've never complained about Yul being a pastor. Yul is not worse than all those your comedians that hop on stage and talk the nonsense they talk. It's okay. We are listening. You should be careful. Okay. He can do anything. Sorry, guys. My hand, I touch am. Careful. He can do anything he likes. You see, but you see, May and May's children should be off limits. Exactly, oh. Honestly speaking. It should be off limits. Yes. And we need to understand and respect the pain the mother is going through. There's no way a father can ever connect to a child the way a mother does. Exactly. It is impossible. A father can never, no matter how loving he is, no matter how good he is, Exactly. people can still see what we are saying and are still coming to talk nonsense. Anything that will bring traffic. But does he understand what these children are going through? Yul doesn't understand that now. Forget about him and May. Is he considering the children at all? At all. He doesn't consider them. He doesn't. He doesn't consider the children. So that was where the part I wanted you guys to listen to. Has Yul ever considered the well-being of his children ever since he started all this drama with him and Judy on the media? The answer is no. Did Yul feel remorseful for the loss of his son from the beginning of this whole matter? The answer is no. How? Because when Yul came on the media dancing and celebrating, people were mourning. People who are not the parents of that child were inside mourning. The moment they saw Yul, so many of them left the media. I'm telling you, I know of somebody who told me that she want to go off media because of Yul and Judy. That person, till today, I have not heard about her now. She left because why? Because Yul Edochie and Judy, they were, you know, making so many persons to cry. The way they were celebrating, it now looks like Yul is happy with the loss of his son. Now, so if you now come out now on YouTube wanting to use this child to cash out, everybody has the right to condemn it. Yes, we don't want it. Don't come and stylishly be trying to remind May of her pain, because that is exactly what you are doing. I think so. So, guys, drop your opinions. Patience Blogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.